Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormár monot uçé dile, endilla gorí zodi gorom mazé, hóranor thaimor mazé de asé, gorom foille de asé, endilla áñçiyóre de asé, bilor mazé áñçi áñçiyóre de asé, mane ki gas tala zaiyóre zodi boile, toi endilla zañálor hañsa hañsa zodi boile, hondilla gom lagito, hondilla cúndor lagito, hondilla aram lagito. Toi héndilla Arkan filiyóre añárattún eçé Bangladecór zobinor uore aiyóre de asé, añárattún zindigi háça forer. Cúñço cúñço góror mazé de asé, telfalor bacár tole zibon zabon gorá forer. Tóile e dukkór kaháni iín hoibólla hoilé címa nái. Toi arekkán hotá hoitó saidde ki buli hoilé, háliya ziyán ei Balohálir maçór mazé ziyán ekkán alem ulama ókkole ziyán ekkán mane ki miting ekkán goijjé, ei Ruáil Kánor babote yián bicí bála laiggé, bicí cúndor laiggé, bicí kúci laiggé. Toi kúci laiggé de ki buli hoilé, kúci laiggé de ki buli hoilé de asé, ei alem ulama ókkole ze hotá ekkán hoiyé, yiánor mazé bicí kúci laiggé, bicí ar bála laiggé. Toi arekkán hotá ki buli hoilé, alem ulama ókkole sailé manúic bekkún ki gorí fare, mitingor mazé dola gorí félai fare, mata fare. Toi háliya ziyán Baloháli filor mazé ekkán, maçór mazé ekkán, ziyán ekkán miting goijjé, yián alem ulama ókkole mane dola goijjé de, manúic ókkol bekkún dola óigiyoi de. Manúic ókkol bekkún dola goijjé, yián mazé dola óigiyoi. Toi yá yó sailé hono hoban Allar rahámot alem ulama ókkol hodin de asé, Bormár jahátolla, Bormár jahátolla mane ki dola goittó buli sailé dola gorí faittó yá. Alem ulama ókkol ziín asé, ítara de asé, mastor ókkol, awam ókkol, Bangal asé mane ki endilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkol iín saide, saitó buli bekkún dola gorí faittó. Toi iín honó befar dá no, sáttot mazé de asé mane ki dola gorí ore de asé mane ki buli hoilé dola gorí ki gorí fare? Bormár jahátor mazé añára mane ki Bormár jahátor mazé mane ki zaibolla saiyóre de asé mane ki sailé faris. Tóile yíanolla buli de asé hoidde. Toi ehón añára eçé Bangladecór zilor mazé de asé engori engori telfalor tole zibon gán háçai di félaitam niya. Aijja 8 bosór, 9 bosór mor uçílam. Toi engori engori zibon gán kengori háçaitam. Ei fuain bari zargói, zer fuain dhoóñr ói zargói, bou ana na fore, ei bouaindóre zaga diya fore, zer fuaindóre zaga diya fore, endilla mazé de zaga de asé ki no kular. Toi añára iín saitam buli ore bekkúne háliya ziín Baloháli, Baloháli mazé de asé ki mane ki buli hoilé, ei bekkún zedún manúic zoma óiye, edún manúic iín bekkún zoma gorí de asé mane tin din dóri jahátor mazé zaibolla toiyar óitam buli ore de asé mane ki bout bála óito falla. Añárattú nizor dec, añára nizor zon no loilé, añáráre ar zone dec loi dibo né? Añáráre ar zone hone ki no dibo, dec loi no dibo, nizor dec nizottú luwa foribo. Toi añárattú arekkán hotá ki buli hoilé, nizor dec zodi nize no loilé, añáráre ar zone loi dibo né? Honódin loi no dibo. Añárar dec añárattú mari dóri ki gorí luwa foribo, dec iín luwa foribo. Toi onora yián buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora yián de asé mane ki, yián fúniyóre onora bekkún jahátolla toiyar óibo buli acá gorí. Bekkún nizor dec nize loibolla buli ore ei Arkan decor mazé góliba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.